Nunca había sentido la vecindad tan vacía. Era como si el aire mismo hubiera decidido marcharse, dejando solo ese eco constante que se filtraba entre las paredes húmedas, un murmullo que no venía de nadie, pero que parecía repetirme mi propio nombre, una y otra vez. Don Ramón. Don Ramón. No sé desde cuándo empecé a oírlo. Quizá fue aquella noche en que el cielo se tiñó de gris verdoso y ni los perros de los alrededores se atrevieron a ladrar. Me asomé al pasillo, con el cigarro a medio encender, y vi las puertas cerradas, las cortinas moviéndose sin viento, y una mancha oscura que se extendía junto al barril del chavo. No era sombra. No era agua. Era algo más denso, algo que parecía respirar. Desde entonces el tiempo se detuvo. El señor Barriga ya no vino por la renta, o al menos eso creí. Todo se volvió una mezcla de días iguales. El mismo chirrido del portón, el mismo goteo de la llave rota, el mismo olor a pan viejo y húmeda. Pero la peor parte era el silencio. La vecindad, que antes era puro ruido, se había convertido en una tumba abierta. Una tarde, o noche, ya no lo sé distinguir, escuché pasos en el pasillo. Eran lentos, arrastrados. Pensé que era la doña Florinda buscando a su hijo. Siempre gritaba, siempre me insultaba. Pero esa vez, su voz sonaba como un susurro que arañaba las paredes. Me quedé quieto, observando desde la ventana. Su silueta se movía torpe, con algo en las manos. No logré distinguir qué era, pero tenía la forma de una muñeca. O quizá un niño. Cuando pasó frente a mi puerta, sentí un frío tan intenso que el cigarro se apagó solo. Intenté dormir, pero los sueños se mezclaron con los sonidos. Escuché risas, golpes, el llanto del chavo detrás de su barril. Al despertar, todo estaba igual que antes, salvo por una cosa. Había huellas mojadas que cruzaban el patio. No eran de niño. Eran grandes. Descalzas. Desde entonces comencé a escribir lo que pasaba. No para entenderlo, ya había aceptado que nada de eso tenía sentido, sino para no olvidar. Porque a veces siento que la vecindad cambia mientras duermo. Las paredes respiran, los colores se pudren, y las puertas parecen más pequeñas, como si quisieran cerrarse sobre mí. Doña Clotilde aún ronda por aquí. No la he visto bien, pero oigo su bastón golpeando el suelo, cada noche más cerca de mi habitación. A veces pronuncia mi nombre con cariño, otras con una voz ronca, como si hablara desde dentro de un pozo. Dice que el profesor Girafales vino a visitarla hace días, pero nadie lo ha visto desde entonces. Solo ese olor a café quemado que se cuela por las rendijas. Kiko ya no ríe. Lo sé porque su pelota sigue rodando sola por el patio, como empujada por algo invisible. Cada vez que la toco, siento un temblor en las manos, y el aire se llena de un zumbido bajo, casi humano. He tratado de irme, pero la puerta del callejón no se abre. No hay llave que funcione. No hay salida. Y cuando miro hacia la calle, todo lo que veo es niebla. No hay casas, no hay gente. Solo ese mismo eco que me persigue, repitiendo mi nombre con una calma que me hiela los huesos. Anoche me miré al espejo y no me reconocí. Mis ojos estaban más hundidos, la piel más gris, el cabello como si hubiera envejecido años en días. Pero lo peor no era eso. Detrás de mí, en el reflejo, se veía el patio, y en el barril. Algo se movía. Al girarme, no había nada. Solo el barril, inmóvil, con una grieta que no recordaba. Me pregunto si el chavo sigue ahí dentro. A veces creo oír su voz, pidiendo pan o dinero, pero su tono ya no suena infantil. Es más grave, más cansado, como si hubiera estado llamándome durante años. Y cuando por fin me atrevo a mirar dentro, no hay nadie. Solo oscuridad. Y un olor a tierra mojada, como si alguien hubiera estado escarbando ahí. Esta noche escuché algo diferente. No eran pasos ni voces. Era un golpe seco, repetido, metálico. Venía de la casa de doña Florinda. No quise acercarme, pero la curiosidad, o la culpa, no sé, me empujó. La puerta estaba entreabierta, y dentro, las luces parpadeaban como si algo respirara dentro de los cables. No vi a nadie, pero en la pared había marcas, líneas largas, irregulares, hechas con algo que parecía óxido. O sangre. Y sobre la mesa, una taza servida, humeante, como si alguien acabara de levantarse. Quise gritar, pero no salió sonido alguno.
Sentí algo detrás de mí, un roce helado, una sombra que se movía con la forma de una mano. Corrí de regreso a mi cuarto, cerré la puerta y puse el mueble encima. Ahora escribo esto, mientras el pasillo se llena de murmullos. Oigo risas. Oigo la pelota rodando. Y entre todo ese ruido, una voz suave, casi maternal, que me llama por mi nombre. Ramón. No quiero abrir. Pero sé que, tarde o temprano, tendré que hacerlo. Porque en esta vecindad, nadie se va. Solo cambian de puerta. No sé cuánto tiempo ha pasado desde que escribí la última vez. Los días ya no se sienten como días. Se doblan sobre sí mismos, se desangran en un mismo tono gris. A veces amanece y a veces no, pero da igual. El sol no entra aquí. He intentado limpiar la vecindad, quitar la mugre del patio, barrer las hojas podridas. Pero cada vez que recojo algo, vuelve a aparecer. Las manchas en el suelo se expanden como si respiraran, como si no quisieran irse. Y cada noche, el olor a humedad se vuelve más fuerte, más denso, como si algo estuviera pudriéndose debajo de nosotros. El barril del chavo sigue ahí. No me atrevo a tocarlo otra vez, aunque juro que lo he visto moverse. Una tarde, lo encontré de lado, con marcas alrededor, como si alguien lo hubiera empujado con fuerza. Dentro, no había nada salvo una nota. No dejes que se apaguen las luces. No reconocí la letra. Intenté encender los focos, pero ninguno funcionaba. Solo una bombilla, la de afuera de mi casa, seguía viva, parpadeando como un ojo cansado. Doña Clotilde me habló anoche. No sé si era ella, o si solo era la voz que la imita. Dijo que todo esto empezó cuando el profesor Girafales trajo algo a la vecindad. Un regalo para doña Florinda, una caja pequeña envuelta en papel rojo. Desde ese día, las risas se apagaron. Y la caja desapareció. Me desperté hoy con tierra en las uñas. No recuerdo haber dormido, pero sé que estuve escarbando. Hay un rincón en el patio, justo bajo la ventana de Florinda, donde la tierra está más blanda. Cada vez que paso cerca, siento un zumbido dentro del pecho, como si el suelo me hablara en susurros. Dice cosas que no entiendo del todo, pero reconozco mi nombre entre las frases. Ramón. Ramón. Abre. El señor Barriga apareció por fin. O eso creí. Lo vi entrar con su hijo, ñoño, pero su sombra no coincidía con sus pasos. Caminaba, pero su sombra se quedaba quieta, pegada al suelo. Le hablé, o intenté hacerlo, pero mis palabras salían como humo. Él sonreía, una sonrisa vacía, fija, mientras el niño lo seguía arrastrando una bolsa negra. El olor era insoportable. Cuando me acerqué, ambos ya no estaban. Solo la bolsa, abierta, y dentro, pedazos de tela. El uniforme de Kiko, manchado de algo oscuro. Empecé a pensar que quizá nunca se fueron. Quizá todos siguen aquí, encerrados en un ciclo que se repite, una y otra vez, con cada parpadeo de esa bombilla enferma. Los escucho hablar a veces. No los veo, pero los escucho. Sus voces no suenan humanas, pero tampoco son fantasmas. Son como ecos deformes, fragmentos de recuerdos que se repiten sin entenderse. Esta tarde encontré algo bajo mi cama. Una caja. Roja. La misma que describió doña Clotilde. Tenía una cinta negra, vieja, deshecha. No recuerdo haberla traído aquí. No recuerdo haberla tocado. Pero estaba ahí, y mi nombre escrito encima. No la abrí. No aún. El aire a su alrededor era más frío. Cada vez que me acercaba, el zumbido se volvía más fuerte, como un enjambre dentro del oído. Me alejé. Y desde entonces, la bombilla de afuera no deja de parpadear. Esta noche llovió. El agua caía en silencio, pero el sonido era distinto. No eran gotas, era como si golpearan carne. El patio se llenó de charcos que reflejaban cosas que no estaban ahí. Vi a doña Florinda cruzar, o su reflejo, no sé. Su rostro no tenía ojos. Solo un hueco oscuro, fijo, mirándome. Grité, pero el sonido se quedó dentro. Mis manos temblaban, mi respiración se volvió densa. Y entonces lo escuché. La risa de Kiko. Esa risa chillona, insoportable, pero ahora ahogada, lenta, como si viniera desde dentro de las paredes. No pude soportarlo. Salí corriendo, tropecé con algo en el suelo, y caí sobre el barril. Estaba tibio. Como si alguien hubiera estado ahí hace poco. Lo moví, lo abrí, y sentí un golpe de aire podrido.
Dentro, solo oscuridad. Pero en el fondo, vi la caja roja otra vez. ¿Cómo llegó ahí? No lo sé. La saqué, la puse frente a mí. La cinta se desató sola, cayendo al suelo con un ruido húmedo. Adentro había una fotografía vieja. Todos nosotros, en el patio. Yo, riendo. Florinda, con una mano sobre el hombro de Kiko. Y detrás, el chavo. Pero no como lo recordaba. Su rostro estaba borroso, y donde deberían estar sus ojos. Había 2 manchas negras, perfectamente redondas. Quemé la foto. O al menos lo intenté. No ardió. Solo se torció, como si se retorciera de dolor. Desde ese momento, la vecindad ya no suena igual. El eco cambió. Ahora no solo susurra mi nombre. También dice algo más, algo que me persigue incluso mientras duermo. Tú los dejaste entrar. Y cada vez que cierro los ojos, los veo. Sombras paradas frente a mi puerta, quietas, esperando. Sé quiénes son. Pero aún no quiero escribirlo. Aún no. No dormí en toda la noche. Las paredes parecían moverse, hincharse con cada respiración mía, como si la vecindad misma respirara junto conmigo. Cada rincón estaba húmedo, las sombras se estiraban y encogían con cada parpadeo de esa bombilla moribunda. El aire olía a hierro, a polvo viejo, a algo que recordaba vagamente a óxido. Intenté no mirar la caja, pero cada vez que cerraba los ojos, la veía ahí, abierta, con esa foto imposible dentro. La había dejado junto al barril, pero al despertar la encontré otra vez sobre la mesa, como si alguien la hubiera traído de vuelta mientras yo dormía. O mientras creía dormir. Comencé a notar cosas pequeñas. El agua del grifo corría espesa, oscura. Las plantas del patio estaban secas, aunque no hacía calor. El barril tenía un nuevo agujero. Y desde dentro de ese agujero salía un olor agrio, mezcla de tierra y de algo más. El señor Barriga volvió. Lo vi desde la ventana, parado junto al portón, inmóvil, como una figura pintada. Sus ojos estaban cerrados, pero su boca se movía, murmurando algo. No pude escuchar bien, pero reconocí una palabra. Mi nombre. Y otra más. Culpa. Traté de ignorarlo. Me escondí en mi cuarto, conté los segundos, respiré despacio. Pero el silencio pesaba tanto que dolía. Y entonces, lo oí de nuevo. La pelota de Kiko rodando sola por el patio. Golpeó una pared, otra, hasta detenerse justo frente a mi puerta. No sé por qué la abrí. Supongo que necesitaba comprobar que aún quedaba algo real. El patio estaba vacío. La pelota seguía ahí, perfectamente quieta, reflejando el parpadeo de la luz. Al levantarla, noté que estaba húmeda. No de lluvia. Tenía un olor penetrante, ácido. Y cuando la apreté, sentí que algo dentro se movía. La solté. Rodó lentamente hasta detenerse frente al barril. Y justo entonces, lo escuché. No fue una voz, fue un gemido, una respiración contenida. El barril temblaba. Corrí hacia mi cuarto. Cerré la puerta, puse el mueble encima, igual que antes. Mis manos no dejaban de temblar. Me miré al espejo, pero la imagen no era mía. Era más vieja, más pálida, con la ropa sucia, con la mirada vacía. Detrás del reflejo, vi la vecindad, pero no la de ahora. Era otra, más brillante, más viva. Y ahí estaban todos. Kiko, doña Florinda, el chavo, doña Clotilde, el profesor. Reían. Pero algo estaba mal. Yo también estaba en el reflejo, pero mi sonrisa no era mía. Era demasiado amplia, forzada, con los dientes apretados. Y mis manos. Mis manos estaban manchadas. Golpeé el espejo. Cayó en pedazos. No sangré. No sentí dolor. Solo el eco de un recuerdo que no quería volver a escuchar. Gritos, golpes, un portazo. Y después, silencio. Salí corriendo al patio. El aire estaba pesado, como si la noche no quisiera moverse. El portón seguía cerrado, sellado por la niebla. Y frente a la casa de doña Florinda, vi algo que antes no estaba. Marcas en la pared, líneas verticales, como si alguien hubiera arañado el cemento. Junto a las marcas, una sombra. Pequeña. Inmóvil. Era Kiko. O lo que quedaba de él, dentro de mi mente, o en la memoria podrida de esta vecindad. No me moví. No podía. Él tampoco.
Solo estaba ahí, mirándome sin ojos, con esa sonrisa pintada que me perseguía incluso cuando despertaba. Retrocedí. Tropecé con la caja roja. Cayó al suelo, abierta, y algo nuevo se deslizó fuera. Una llave oxidada, pequeña. En su mango estaba grabada una letra. F. Supe de inmediato a dónde pertenecía. A la casa de doña Florinda. Entré. El olor era insoportable, una mezcla de perfume y humedad vieja. Las cortinas estaban rasgadas. La mesa, cubierta de polvo. Sobre ella, 2 tazas de café frías, intactas. Y junto a las tazas, una libreta abierta, escrita con letra apurada. No confíes en Ramón. Él ya no es el mismo. No escucha. No recuerda. Las palabras se repetían una y otra vez, en cada página, como si alguien las hubiera escrito durante horas, hasta que la tinta se acabó. Sentí algo moverse detrás de mí. Una sombra pasó por el pasillo. Al voltear, la vi. Doña Florinda. De pie, quieta, con el rostro cubierto de polvo. Sus ojos no me miraban, pero su cabeza sí. No pude moverme. Ni siquiera respirar. Ella dio un paso. Solo uno. Y entonces su cuerpo se dobló hacia un lado, torcido, imposible, como una figura de trapo vieja que cae sin ruido. Corrí. No sé cuánto. Solo sé que terminé frente al barril, otra vez. La caja roja seguía allí, abierta. Y dentro, ahora, había 2 fotografías. Una era la misma de antes. La otra era nueva. Yo estaba solo. El patio vacío. Y detrás de mí, las sombras de 2 figuras, apenas visibles. Escribo esto porque temo olvidar. Porque algo dentro de mí dice que lo que ocurrió no fue un accidente. Que la culpa no es una palabra. Es un lugar. Y estoy viviendo en él. La luz parpadea otra vez. Y en el eco de la vecindad, ya no escucho mi nombre. Solo una frase repetida, cada vez más cerca. Abre el barril. He dejado de contar los días. La luz ya no entra, ni siquiera cuando debería amanecer. El aire huele a encierro, a polvo viejo, a silencio. He intentado salir, pero la puerta sigue cerrada, como si la vecindad entera me hubiera tragado. No hay más voces. Solo el eco constante, ese zumbido que viene del patio. Y cada vez que cierro los ojos, veo el barril. Siempre el barril. Hace unas horas, o quizás días, encontré la caja roja vacía. Sin fotografías, sin llave, sin nada. Solo el fondo de madera, arañado, como si alguien hubiera intentado salir desde dentro. Desde entonces, el ruido no para. Un golpeteo rítmico, suave, como si algo respirara dentro del barril. He intentado ignorarlo. He intentado taparme los oídos. Pero el sonido atraviesa las paredes, el suelo, mis huesos. Y lo peor es que ya no parece un ruido ajeno. Parece mi propio corazón. La mente me juega a trucos. Recuerdo cosas que no sé si ocurrieron. Recuerdo a doña Florinda gritándome, la taza de café cayendo al suelo, Kiko llorando, mi propia voz intentando calmar algo que no podía detenerse. Recuerdo un golpe. Uno solo. Y luego el silencio más grande que he conocido. No sé si fueron mis manos. No sé si fue un accidente. Solo sé que después, el patio se volvió vacío, y la luz, más débil. Y desde entonces, no pude salir. Quizá nadie más existe ya. Quizá la vecindad solo está dentro de mí, repitiéndose, castigándome. Cada puerta cerrada, cada sombra, cada eco. Una forma distinta de recordarme lo que hice o lo que temo haber hecho. He vuelto al patio. El aire está más espeso. El agua de los charcos se mueve aunque no haya viento. Y el barril. El barril está de pie otra vez, limpio, intacto, como si el tiempo no hubiera pasado. Me acerco. El zumbido cesa. Por primera vez, hay silencio. No oigo risas, ni pasos, ni susurros. Solo mi respiración. Pongo la mano sobre la madera. Está tibia. Viva. Siento un pulso, un ritmo lento, casi humano. Mi nombre suena dentro de mi cabeza, pero no en voz ajena. Soy yo mismo, repitiéndolo, como un eco que rebota en las paredes del cráneo. Ramón. Entonces lo recuerdo. No todo, solo un destello. El portazo. La discusión. El golpe. Y el silencio posterior. El miedo. El impulso de esconder. De no ver. De enterrar. No sé si realmente fue así.
No sé si fue un sueño, una alucinación o la verdad que mi mente se niega a aceptar. Pero el barril. El barril siempre estuvo ahí. Siempre fue el lugar donde todos se escondían, donde el chavo reía, donde la vida parecía más simple. Y ahora es solo eso. Un recipiente lleno de recuerdos que no quiero abrir. Me siento frente a él. La bombilla parpadea por última vez y se apaga. Solo queda la luz tenue de la luna, filtrándose por la ventana rota. Parece suficiente. Respiro. Cierro los ojos. El silencio se estira hasta doler. Y entonces, oigo pasos. 1, 2, 3. Vienen desde el pasillo. Lentos, arrastrados. No quiero mirar, pero mis ojos lo hacen por mí. Ahí están las siluetas. 2. Una alta, otra pequeña. Avanzan despacio, sin prisa, sin ruido. No hablan. No respiran. Solo me observan. La más pequeña sostiene una pelota. La deja caer. Rueda hasta mí. Golpea suavemente el barril. Y el eco que produce no es hueco. Es denso. Pesado. Como si algo dentro respondiera. La bombilla intenta encenderse una vez más. Parpadea. Y en ese instante, las sombras desaparecen. Solo quedo yo. El barril. Y la certeza de que merezco quedarme aquí. Porque quizá este lugar no es una vecindad. Quizá nunca lo fue. Quizá siempre ha sido solo eso. Un rincón de mi memoria donde los muertos y la culpa se confunden, donde la risa se pudre con el tiempo, y donde un hombre cansado sigue esperando despertar. Aunque ya no quede nada que despertar. El zumbido vuelve. Más fuerte. Más profundo. Como si la tierra respirara. Cierro los ojos. Apoyo la cabeza sobre el barril. Y dejo que el silencio me trague. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que te algo.